Gua nanya lu, ngeliat kagak? Kalau masalah ngeliat sih, kayaknya kagak tuh. Tapi nih, seandainya malingnya lewat di depan aye, aye libas tuh maling. Apaan tuh? Apaan tuh? Dasar, ini mau kena nih, emang bener-bener bosial. Bener. Kain kapan siapa itu, Min? Mau kena itu bego, bukan kain kapan. Mau kena kotok ayam kalau begitu lu ah. Mau kena. Iya, Min, mau kena, Min. Kan? Waduh, mana baru lagi. Min, sini buat gua. Ah. Waduh. Kagak cocok buat lu. Sini buat gua. Makan tuh mau kena. Tuh gua kata juga apa tuh? No, lihat no. Tuh, Pak Tima, sama Pak Sabar no. Bagaimana kalau kita takut-takutin, Min, Pakai akal. Gua jadi pocong. Kayaknya ini udah pas nih. Iya. Coba suaranya, Kurang. Kurang. Ah, kekencangan. Dia pulang sendiri ya, Dong? Gak apa-apa, dia emang pulang duluan. Biasa pulang duluan. Tenang. Selama ada gue, tidak ada masalah kok. Udah, tenang. Waduh. Jam malah makin rapet, bukannya takut. Waduh, kagak bisa biarin nih kalau begini nih. Stop. Waduh. Stop. Kagak bisa nih kalau begini nih. Jam malah dua-duaan. Ingat, ini bulan suci Ramadan. Dosa. Betul, Pak Sabar. Gantian dong, Pak. Ya, lu ada-ada aja lagi. Barangan lu. Lu berdua emang kurang ajar ya. Jantung gua udah mau copot nih. Bener-bener. Sek lu. Ye, mulut lu nyablak. Sejak kapan maling gini hari mau balikin barang colongan? Ngimpi. Orang kali. Boleh lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untung ada Bang Salim. Jadi kita pulang bisa dianterin ya. Nah gitu dong. Itu namanya gebetan yang setia. Nyok, pulang. Ayo belum ngomong, Pok. Maksudnya begini, ayo pengen ngasih sesuatu yang spesial buat Empok. Apaan sih? Empok kan tadi siang kehilangan mukena. Kayaknya ayo bawain mukena spesial buat Empok. Nih, ayo beliin di mall. Wah, di pasar Sengget, bego. Buset, barangan lu ngomong. Bener, Pe, apa kata lu, Pe? Iya. Ya Allah, iya, Pe. Bagus kan, Pok? Siapa dulu yang beli? Kok kayak mukena gue yang hilang tadi siang nih? Waduh. Aneh. Hah? Bener. Iya. Lu jangan apa pepelukan sama gua. Ah, sono. Kalau sampai gua ketemu sama dia lagi, gua libas habis tuh anak. Muka gue sampai memar kayak gini, panas nih. Sakit gak? Sakit. Ya, kok si bos nyalain entong sih? Lagian siapa suruh ngerjain entong? Entong itu anak baik, kagak usah dikerjain. Udah, dia mau Ti. Tahu nih, waduh, maling. Aduh, maling coy. Bang, stop. Bang, ada apa nih, Bang? Ada apa? Lu berempat pada ngeliat maling lewat sini kagak? Hah? Maling? Mana malingnya, Pak? Mana malingnya nih? Gua nanya lu, ngeliat kagak? Kalau masalah ngeliat sih, kayaknya kagak tuh. Tapi nih, seandainya malingnya lewat di depan aye, aye libas tuh maling. Apaan tuh? Apaan tuh? Jadi maling emang harus cerdas. Wah, ada anak kecil. Gue ngumpet dulu, gue kerjain biar operasi gue lancar. Aneh ya, kok bulan puasa masih ada aja setan yang kabur ya? Cong, lu pasti kabur ya dari neraka, ya kan? Entang nih, oh benar nih, entang pukul nih, entang beri. Ya, main pantat. Cong, ada jan duit. Weh, jan duit. Kagak kabur juga. Tong aja lagi nih. Aneh, pocong kan ninggalin duit. Oh, iya. Jangan-jangan tuh pocong dari surga. Makasih ya Allah. Mana tuh duit buat lebaran lagi Pak Ustadz? Roman-romannya, ayah kagak jadi lebaran dah. Udah, sabar Pok. Kalau ada rezeki nggak kemana Pok, itu duit pasti balik lagi Pok. Oh, Pok mas, sabar aja ya, biar tawakal. Ada apa sih rame amat lu? Pocong di mana? Ah, ngaco nih anak-anak nih. Mak, ngapain di sini? Kenapa, Mak? Mak? Ti, kita habis kena musibah, Ti. Musibah? Rumah kita habis kecolongan. Barang-barangnya ludes, kagak ada sisa. Salam. Ti, kenapa emak lu? Kok nangis-nangis gitu? Siti baru aja kena musibah. Iya toh. Rumah Siti kemalingan. Semua barangnya ludes sama duit. Iya, apaan lagi? Hah, duit banyak banget. Ti, bener. Ucapan semua. Entong, tadi di jalan nemu duit. Nih. Tong, lu yang bener, Tong. Beneran buat empok nih. Ya iya, ngapain Tong kasih kalau bukan buat empok emas. Tong, ngomong-ngomong duit segitu banyak dari mana? Dari pocong. Hah? Pocong, Tong. Kagak apa-apa dah. Makasih ya, Tong ya. Makasih ya, Tong. Yang penting kita punya duit ya, Ti ya. Kok duluan? Iya. Tong, lu mau aja ini dikerjain orang, pakai disuruh jagain barang lagi. Terus malam, lu apes banget sih, dapat barisan kambing. Kagak kayak kita, dapatnya barisan sapi, gitu loh. Tong mah bersyukur aja sama Allah. Daripada kagak dapat, mendingan dapatnya kambing. Minggir lu. Emang bener, Tong. Sebagai manusia, kita harus banyak bersyukur sama Allah, ya kan? Sete! Hak, hak, selo! Hah? Lu ngapain pakai belain Tong, ah? Tong, yang namanya barisan kambing kagak ada apa-apanya dibandingkan barisan sapi. Sapi pan lebih mahal daripada kambing, gitu loh. Misi. Tong, makasih ya, lo udah mau jagain barang gue. Nih, kambing yang udah gue janjiin buat lo. Mau sengaja gue pengen sedekah. Makasih ya, Pak. Iya, ya. Dapat kambing gitu loh. Hati-hati ya, Tong. Hah? Sintong dapat kambing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kambing dari mana? Kambing siapa yang lo bawa? Kambing entong dong, Mbak. Dikasih sama orang. Ternyata bener ya. Katanya Pak Ustadz, kalau kita sholat taraweh di barisan kedua, pasti kita dapat kambing. Nih buktinya, Mak. Entong dapat kambing. Kambing? Mama kek, mulai malam ini gua kagak mau kalah sama si Omas. Cuman dia noh saingan gue. Kita kudu cari akal. Bagaimana caranya malam ini kita barisan paling depan? Ye? Kalau entong aja yang kedua dapat kambing, pastinya yang paling depan dapat sapi. Bener banget. Inyong karo bekayunya kudu untuk sapi beneran. Lu ada-ada aja, Tong. Sekarang lu bawa kambing. Tadi kata Pomas lu dapat duit dari pocong. Emang bener? Iya. Tuh kan, gue bilang juga apa. Itu artinya rezekinya si Entong bagus. Yaudah Fatimeh, gue pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih ya, Pok. Iya. Yeah. Mah jadi keder ah.